makan pipi si burung bondo, dimakan pipi si burung bondo. Indah waktu libadah jabadar, hanya kulima sama tomato, hanya kulima sama tomato. Para laki ayah naraba, yang mana para laki kakurai tadi, para laki kakurai tadi. Joko nalita dari marimakan taraga ada saliru ada dimakan taraga ada talimu ada
tanda biasa kami berikan. Oh minta biasa kami palakukan joko lalai bapatang tasibunyi Loko dan indah bapatang dibari sama begitu katunyo kami dari nantuo-tuo duduk kata tinggi anta kalite tabalakangi rela jemaah kami dibari sebuah lagi permohonan kami sidang propaganda ataupun amani kota puji barau dan aduri kami jangan menjadi upe puji nabakan dalam saratu juroti cuma nasi di pihak kami sama tunio di jodobi sebuah lagi kesidang narape kasih penonton narape barape datang dari jauh datang dari dake tuo jemudo kata jokete lapani pun bana kamu salah nama tingke akan cerita silawan ulang padu ni tampe antaro kami nabarampe iyo lagi sau jualan mabega kala samodape ko silawan kisau lamana sangil lagu tak ada buat tak dapat suaro laga para pabuni bele lai dicubo lamana ngidangi dedamam saya mulu bangidong lata sumbe onaja lagi upe onanya dosana cacing
Cina bilangan kawa aduh iyo samburilah salah dari kami bang aduh iyo denan Allah dari elah kisah Allah ulang bari kita mulai ilallah kami arah ala katu katu.
katu laina dawe laka barakatan gitu di malam dangku walau ranan madama walau gambinan membacu ade musulanan banaya itu bating kedu idalai yulai bertampe yodenan ladi bantu alasana dalam hati la sajudi dalam dadu di dalam basilatu rambi di dalam bahari rayu itu hari raya kurban dan la sekarang dangku alayo karma abka sambo sambo lainyo gitu lahir lade coba tindenan itu lade handayo itu lapenian ladari kaminan badu masing-masing lade karban halai sajali lade jalinyo ulai batana lade curi lawai sudaro ya ikiwani la ilaha illallah lade lai pahamani hati ladi gadi kancar bilai ulami jobumi lai pamada si arif lai maju di sini nanai mali alam lai mamanda diri mali diri yo di dalam diri dalaya do hakiki dalaya do majazi pada lahir lai dan batin terkasih di dalam batin rasi tersembunyi lai jo kalau si arif lai di zaman mandang dan dari nana sulat lainnya berbila di bersama nyulan di satu kana anda anak kuli madalai tampe gohilang manola tuani orang bijasano pandala buayu di dalam bijo lalai kana la diri la siapa nana punyo nana dari mano bangga lalai asalamualaikum ramano pulo lalai tampu tampai adalai Tuhan batan nama musim lai parabilo dekato lai marusi aluma lai nyokito samaso lai nyo alam biyo lai baba gairuko alum lalai ado lalai sama lalai sama to libago lai nyo adam lai balum lai baratampo de balum lai bara ibu lalai balum lalai bara bapu balum labasaru ko lai balum banarako nur lai Muhammad di dalam alemonyo di situ lai nyo biyo mulo lai kambangnya ada satu dari situ ada asalnya kalau lah dipandang lah indah lai baru pujo kalau lah di bakul ada nanti dan udah taraso lai itu karena lah sifat lai nyo Tuhan bukan lah di luar lah bukan lah di dalam lah bukan lai baru pujo putih nyo kita dengan ladanya itu adalah kita lepas salah kalau lah dipandang ya orang lai yang bahan dipandang lai kita sampai lebih ke padu ladanya Tuhan iya diampilkan mati lai sasela jalan jangan begitu oh itu lada sekarang bisa kulakan kali katampilan bape kalau sumayo nata wujud dia jawala di mano minggu kalau tarabang ko balum tarang begitu jalan hai kapadu guru lai andala tanjul karano jalan banyak simpang jo janji ko sampai lai ajal ko tidur
lakaman nampak sampai no mati mako bagara latando alama Batula amola gon tailai nai ela omba mali batulil wadisi paham tala tala wai saudaro andai dan tolan kanala diri lai pandanglah Tuhan keputusan pandang oleh kalapado Tuhan keputusan mulai kalapado iman la iman di hati cara mina de Tuhan lagu bodeki topi ilana de Tuhan kita de Allah lai batin de Isa jadi rasulnya dari soal pengajian lebih dari itu kok hilang penurukan lai pun tolahanyu ilai api la pada para tela bali pela juru tulis la de bajalla siapa akan kita tanyakan ko ombala pulang muka padola utai kalau nyola bila nanti jadi pada sampan lada salamu lamonyo oh indah kan kara di dalam pengajian di dalam pengajian lada agamu lada isila sabananya kaji lai dipataikan orde kosa banna banna lai kaji lana dipaham iya do umia iyo lai nada punyo paham lai orang nanti dapat Tuhan menentukan lai sakadar itu lai kami bayangkan lagi tulan nyoban di muka sedang lada jambu pinta suranyo supaya nak paham wahai sahabat lada di tolan saudaro soal pengajian oh sakian sajo Sakian dahulu dari kami badu Delai dari langkisau kurang bari panamu alala sana panjang surah kami mengembang curito Dari Allah lai babe kalai nana bulu para tamu lama dadilah nasi pokok dosan nalan dibantu Tambang kalapi lai tampu tibo sebagai latuan rumah lana di malam lagi minangku dari lagi di termeni ulanan kadu kanyo kamahi pure dusana apado malam danku di daerah Tapula de Barai umum dan ulanan dibantu samula de barahadir gitu ay pado malam danku biarlah ini ode jumma masyarakat pangudula dengan raju macam-macam le daerah ode penjurula de lagi dari iyo katia gandari paninjauan nado pulo adulai datang dari andali dari Sapula Manyali Pulo awalona dari Osipa gunung dari tambang manai mungkin nado adune dari Nesubang anak desika simpang congkong Manyali Pulo awalona dari Lemato iya dari Jambu mungkin nado adulai kau jantan-jantan kau tino Jawa nilai mainan karena sore Lasa muda niulah denyo hadirlah batu kita di malam naku demi untuk ayo lai menghadiri undangan panitia di malam nangku acara di malam denyo kini kasudana niunan melanya tu itu di dalam ladanya orang kaki toyo di bahari
minang sama tu matu. Sungguh pun gawe yo ladi bantu ikan di lawina di hadang yo. Sungguh silawan ulamai dia dukan pembangunan musola tujuannya. Marilah kita berlomba-lomba menuju jalan kasarogo. Aku lagi di malam denyo kini istimewa lah acaranya dikunjungi de Bapak Camat Rodenan duduk dan kimongko. Yolah samburan de berhadir jo masyarakat yo nambah samu. Aku lagi Bapak Camat gitu kalau di pandawai de jomatu dena sama kinai de nyotu sama kimaki leo de mungkoyo. Orang yo de nalai hitam mani bantu bintang film India de bantu anyo. Kalau dicari liau Bapak Camat gitu kita lai pandawai de jomatu kadang-kadang beliau de mirip jo bintang film Rano Karno. Adalah de bantu Bapak Jokowi Dodo. Dicari Bapak Camat dari jauh mirip jo Bapak Ola Susilo. Orang ada nyoram iyo edenan nelo baso. Baliya bana pasumut maina rohani laina mula de hatinyo. Bana yo de bana masyarakat iyo edenan de tampanyo. Acara di malam de nyotini kita bubaraya di malam nangko sange barun jodu sana tabu baraya tapi dulu yang untuk di malam nangko ado dikunjungi bapak aku dan agak gak semua de badannya. Sekalian iyo de beda pada menghadiri undangan kini nangko. La ikut mungkin iyo la de satu adulai bapak dewan gitu. Iyo la duduk semua iyo di musola de nyonangko. Karena pejabat gitu lah hadir puluh mamau piti agane utsa utu pusu. Mamau iyo la de nyo amplot iyo la untuk disumbangkan pulau. Untuk pembangunan de musola bantu batik kedu. Sebagai yo de nalai muka di madari kami nambadu. Mau dipajang di rantang namun panjang mungkin dia bajelo jelo. Inilah jadi lai dahulu Dari kami manabadu dari luar lagi Anda dari rasa muasu Ladili sipi nonton lai bertambah miju. Dari daun Allah datang dari hampir kini lagi Laya dola banatu, laya do banan mudo. Adolah si anak nyel manyale pulo. Kalau banan tu pengajian kata rasul. Jadi ko bala denyo kuli sama tu isi dan diambilnya. Kalau banan mudo bayi ramah nasiro. Kalau kanda si anak tapi dulang gedang kapalu. Di bari layo kanda. Lagi bulan tigunya. Kanda buran tu. Di bari mulu katamu. Lajo sanjungan iyo lainyo nabi lamo judulnya lain namo judulnya. Salim wa salim ya Rabbi ala nabi ya sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Sayyidina
junjungan kami Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Ya Maulana ya Habibi nanti kami di hari nanti Ya Maulana ya Habibi ya Habibi nanti kami di hari nanti kalaulah tidak engkau menanti beri sulpan ya Habibi ya kalaulah tidak engkau menanti beri sulpan ya Habibi Yolah jadi rasulnya dari jaminan badu Parhubang dari malam nene lalari malam dipandang mata karikan kami dikandangkan pulau Alam beda rambari padamu sambil baganda bahiram makulo depan surau nyobungu agamu Lakini dunia isu akhirat itu nene samo dipakai dua-duanya
Ayo terima kasih banyak kepada grup Lantisau yang telah menghibur kita. Sabana Siro dan malam. Jadi selamat datang kepada kawan-kawan, tuanku, bapak-bapak yang dari Ketiakan, Kubu Sarimbang, Kubu Dete, Panyalayan, dan Dadapit kami sampaikan satu persatu. Sibunian tadi yang baru gue juga. Selamat datang. Untuk selanjutnya acara kita tunda dulu, ada pembukaan langsung dari nanti Kadep Camat dan Ketua. Sesudah pembukaan nanti acara kita lanjutkan dengan grup Alang Babika. Kepada